Om Swastiastu. Perkenalkan, nama saya Zalmah Dipuspawadani, nomor absen 36 dari kelas 10 DPIB 2. Hari ini saya akan membacakan sebuah puisi yang berjudul Hujan Setelah Hujan, karya Cahya Aw. Awan kelabu telah pergi, suara guntur yang menggelegar telah berhenti. Rintik air dari langit tak lagi turun. Tanah yang kering telah menjadi becek. Tumbuhan yang layu telah subur kembali. Sungai yang kering terisi kembali. Binatang-binatang yang kebasahan mulai mengeringkan tubuhnya. Pohon-pohon mulai menyerap air yang jatuh dari langit dengan ujung akarnya. Itulah keadaan setelah hujan. Semoga tetap begitu selamanya, demi keselamatan umat manusia. Terima kasih. Mohon maaf jika ada kesalahan kata atau perbuatan yang kurang berkehendak. Saya tutup dengan Om Santi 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 Om.